Gatho muno ni undu wa gucoka Karen Nyamu ni akorwo agicokereria na miario egie mirurungano ya mbeu njithi ino iriga kuhanika on June 25th. No miario ya Karen ni akorwo ikirakaria andu muno. Before twaria icio etikira gukorwo turn on your notification na subscribe ni guhingo ciothe twa post video ugakorwo uri wa mbere gukinyirwo. Akenya ni marakario ni miario ya Karen Nyamu egie mirurungano ya mbeu njithi ire iriga kuhanika on June 25th. Nyamonekana gukirira mbeu njithi akimoria niki marendaga gukinyaniria na mirurungano iyo, akiuga we ndanona kindu gia bata kigie mirurungano ino, na niguo akorwo akiandika akiuga swali moja tu, mlikuwa mnataka kuachieve nini? Akorwo akiuga ati last year the course was loud and clear. Auga this time you can tell it was first time protesters without a cause. Ilikuwa strategy yenu ama mlikuwa mnafuata script ya nani? Miario iyo ya Karen Nyamu ikionekana gukorwo ikirakaria mbeu njithi, kuona aingi marakoretwo makiyumiria ni undu wa maundu maria matarathii wega na thirikari ya ihinda riri. Na oho Nyamu nionekana gukorwo akiblame Rigathi wa Gachagua, akiuga ni warakoretwo akihe mbeu njithi script niguo makorwo makiingira barabara kuandamana, na mbeu njithi niho makorwo makirakara makiria makira Karen Nyamu riria tari na undu wa kuga, agakiraga handu ha gukorwo akiumukania matohuhu. Akorwo akiuga be careful with leaders who have nothing left to lose, leaders who have lost everything including their conscience. I once had an ex who told me if I can't have you no one else will. No Akenya matinenda gukorwo magithikiriria Karen Nyamu akiaria makiria ya hau, aingi makimwira akire toyo akimwira Karen, silence is divine my fellow woman, may God teach you when to speak and when to remain silent. Aingi makira Karen Nyamu tonginyagia karia matohuhu hingo ciothe, sometimes agondo wa kuga agakoragwo agikira. Ndiwe kana we wagikorwo ukioya ndumiriri iyo uria andu aingi magikorwo makimioya guku nenda-ini cia ukinyaniria. Twaranirie down the comment section. Make sure you turn on your notification uga subscribe niguo hingo ciothe ugakoragwo uri wa mbere gukinyirwo ni video citu. Tucemanie na next one.